Drop a message in text chat and keep it friendly. Alo, alo. Ben, dans mon casque, il y a des gens, donc allô, allô. Ça, ta bouche, t'entends pas ce but, toi. Oui, salut, salut. Ça va bien ? Non ? Ok, et toi ? Bon, bon. Ça vient d'où, moi ? Je t'entends pas, je t'entends pas, ton micro. J'ai fait toutes les chambres. Elles sont pas cachées en dessous de mon lit ? Oui. Oui, quand même. Enfin, quatre ans. J'ai fait sa chambre, j'ai fait celle d'Agnès, j'ai fait celle de Poupette. Il est où, mon père ? Il est dehors. Demain matin, je vais le ramener. Une fois que le petit se réveille, je vais le rappeler. Ah oui, mais je vais le rappeler, lui dire que quand il va chez ma tante, qu'il te jette, on va, tu vas chez ma Christine. Après, si le petit, pardon, si le petit il est réveillé, des fois, il va l'après-midi. Franchement, c'est comment, hein ? Tu dis ? Non, pas toi, je fais un vocal sur Snap. Ah, je dis à ton micro, excuse-moi, tu venais d'où aussi, carrément ? Alors, toi, tu m'entends vite ? Attends, je comprenais pas. Tu me disais ? Oui, tu venais d'où, carrément ? Oui. problème. Attends, c'est qui qui a le micro là ? Le 91, c'est ça ? Non ? Ok, c'est toi qui parles. Allez, je viens avec toi. Ouais, je suis là. Attends. Wesh, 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 wesh. Il y a des gars, il y a des gars. Wesh, ah putain. J'ai pas vu. Down. Fuck! Ouais. Ah, mais bon. Pas trop connu, mais bon, c'est vrai. Pardon, pardon. On est encore pas, en fait. Il y a trois gars avec moi. Merde. Ah, merde, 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 merde. Ah. C'est combien là-bas là ? Wesh. Joli. Joli, joli, joli. Ok. Reste en vie, allez. Ah, il est toujours là en haut, il est en haut, il est en haut. Ouais, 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 il est en haut, il est en haut. 6-2. Oh là là, c'est trop. Qu'est-ce que c'est ? Je sais pas d'où il sort, ma gueule. Ils sont en trois, là. Faut bouger de là, faut bouger de là. Il y a des gars partout, là. Il y a des gars, il y a des gars ici, en fait. Ah, mais... Full option. Ciao. Yes. Tell you what. Chill, chill, chill. Yes. Putain. Monsieur de là. C'est tout. Vas-y, j'arrive, j'arrive. Li ariv an mesan, la tet de ma mer, mwa. Ah, putain. C'est bon, c'est bon. Ici, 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 ici. Ah, mais bien après. Putain. Laisse juste là. Vinn la, vinn la. Ouais, oh là là. Par pitié, par pitié. Amigos. Allez, marche. Domaz, domaz, domaz.